Bienvenue ka Guinée Music ɗo, abonnez-vous et partagez aussi. Voilà, la famille, aray meɗen ari ɗo présentugol on, holla on ko fewndi ka Coupe d'Afrique on woni huitième de finale on, ɓa haray buy no faami, buy no faamaali. Voilà, la famille, awa haray hino ɗo tirage on, haray tirage on ka huitième de finale ko Nigeria woni fottude e Cameroun. Après, si Nigeria fotti e Cameroun, Angola kañum kadi fotta e Namibie, Cap Vert e Mauritanie, Maroc, Afrique du Sud, Mali, Burkina Faso, Sénégal, Côte d'Ivoire. Hii, maccu non no ɗon. Maccu no ɗon dey. Égypte, RD Congo, Guinée Équatoriale, kañum ma e Guinée Conakry. Haray ko ɗum ɗo woni huitième de finale on ɗon e Côte d'Ivoire. Haray non ɗen anndi enen la Guinée ko enen e Guinée Équatoriale woni ka woni fottude. Sénégal kañum kadi ko kamɓe e pays organisateur on. Ɓe yimɓe ɓen sikkaano feƴƴa, ɓe mbiya piyaaɓe 4 ɓen. Ɗon anndi non ɓe piiɓe Côte d'Ivoire 4-0, ko ɓen e Guinée woni fottude. Voilà, hara hino ɗo programme ji ɗin, hara ɗen tori jam mo kala ka woniri. Haray ko on partage vidéo ji ɗin, winndanon en ɗon Guinée, victoire, victoire, victoire. Parce que ɗo, ko mo piyaama o yahi, sa piyaama.